para penonton sané banget kasumayang titiang. Mangda ngrereh genah linggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kawitin. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, Ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Siwa Buddhaya. Ing ulun Drama Gong Kampung Seni Banyuning. Watu maturaken punang carita. Gedé Basur. Gedé Basur. Gedé Basur. Wantah cerita angit-angitan. Nyritayang Sang Manumadi pinaka Pratu Bimba ring jagaté. Inggih. Sapunapi daging cerita puniki durus Ida dané macecingak. Sakémawon ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten kakirangan. Inggihan punika titiang ngangganin seka Drama Gong Kampung Seni Banyuning Singaraja nunas geng rena sinambi. Om Santi, Santi, Santi. Ikanan pertiwitan Abah Teja Bayu Akasa Lintang Terengkan Kateneké Surya Candra. Saksana. Nyatana kadi gelap merasakan pengerang ning oranye. Nyatana Sang Hyang Suarwati. Anggal Turunan Oh, bapaknya Bobo ikut juga kau. Kacaritayang. Pakai apa aku nyari? Nyoman Kada madué pianak kekalih, istri-istri. Samangkan maka pamurwaning dadua carita. Aduh. Aduh, sayang aja, sayang ayah gelah. Sayang ati ayah gelah. Udah ngain capcay. Capcay no. Lo, orang lo. Capcay apa ya, Non? Awang lima. Jangankan pipis. BTN awake biasa. Nah. Capcay ini, capcay. Capcay ini, Be. Ada sing kanggo BTN Mesias, ya. Sekadar buronan yang di Beten itu, telendu, lipas, oh, katakan. Eh, Li, kalau tuh, alu, alunya dapat sengaja. Jadi katakan oke, ada. Katakan ada. Bungut ini. Barang ke Madayu nih, udah ada alu hidup. Coba takoninya. Ya, ini gak enak. Ya, mari gak enak. Kita didikan ada melah-melah. Capcay lipat, celendu, lasan, cacing. Pulang. Mau pulang. Tetepan tuh, apa ini guna-guna apa, pang sing punah, setan pulang. Inggih, makale, inggih, inggih, inggih. Apa inggih? Tadi kan lain teledu, alu peten pitakane, inggih. Peten celendu. Celendu. Peten pitakane. Yang ungkap-ungkapang. Awake mriki. Orang yang pada dengar orang biasa. Eh, Pak Umum saya tadi. Dalam, ya, kita. Ane ngalahkan di pasar. Hargai, hargai. Ya, tuh. Keren. Eh, jadi orang awak nih. Inggih, makale ampun niki. Nah, sayang. Sayang, I Dewa sayang. Jegeg, I Dewa. Jegeg, belum sigani. Hei, awak. Nya ada bani ni. Takonang nyai, uli kaing ada kau, di keluar ada kaja. Takonang nya ada bani kan dalam ada. Sing ada bani nika makale. Sek, sek. Jadi tapi nang. Terus, lip. Terus, lip. Nang kono ketan awake cicing. Hei. Jangan purun, jangan makale gede. Dir. Mana ada ni? Masuk cium. Woi. Tadi kakak. Kamu tumbuk liang. Tadi kene. Tadi bang. Ala ade celek negara. Lacur kelan mati. Ala pianak, ala ke kawin dong. Ala ke kawin den. Mungkin kena tiga ron. Tiga ron. Yang kena balik jadi. Dia jadi man masuk ke lembaga. Eh. Tiga ron, eh. Siap, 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 makan. Iya, iya. Eh, dong apa gede kena ke tadi apa ada namune? Apa? Ya, ada kumpul. Dong apa jadi kesedihan apa? Apa sing kae ngerti dengan mesin kena icane? Hah? Amune kesugihan bapane, kesaktian bapane mulia, makejang anake nawang. Hah? Sakéwala ngalihang awake kurnan awake bapa sing ngidang, jelema lemah bapa. Pedemang iban bapane. Plastik. Yang kita patut keras nih. Ini bapak jenenge ada jero. Bapak ini jero di jeneng. Apa sing ada apa jeneng apa yang jelas sih? Apa tau penting lah cucu aja nih. Lah kawalan akan yang jani jeneng konen bersih. Apa sing? Ning. Sejalan seneng. Berjumpa dengan anak lu, jumpa. Apa namanya? Tur sing ja ada lénan. Madan isu pasti. Yén mula saja bapa sakti, aliang ia anggon icang kurnan. Nah, Nyoman Karang. Nah, bapa jani, jani bapa sing nyidang cening aliang panah, aliang kurnan cening. Idon bapa. Cek. Lamar calon ratu. Oké. Apa lebih aja kamu, oké, jangan adu. Wah. Nih. Paling ngetang munyin bapané sing. Jangan di kelas aku. Buat waktu kemudian. Apa jani lah kamu masuaka di kawan. Yén kéné tiang suksma banget, kéné bapa. Ya. Anak bacem nih, anak sayang bapa nih. Nggih, nggih, Pak Keling. Takut, Kak. Mangkin mabintang, nggih. Bapa jani, Bapa rame. Ya. Oke, ke timur, belok kiri, terus, belok kanan. Saya dia kong pingsan di genial. Dah kecantum oleh kuat. Aduh, padahal untuk tiap kaki makan ini, meninggal. Beli kesuna. Anggon IP. Mantap, kerasa nanti. Suksma sareng sami. Beli belayang di trotoar. Beli mie di Wareuke. Artiné nawang. Bener, Mas Agung. Aduh. Wah, 9 hari di pura. Ada nak meragang lakar basangé. Adi bilang ada ngedénang. Baju kelat, né awaké ada ngedénang apa bajuné jadi kang. Aman, semengan, sarapan di lokan iki. Nasi kuning. Tengah siang, makan mie di Birioke. Sajan, nasi pura. Sangkala, sangkala, uling semengan, kopi, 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 dengan air tadi apa? Lu ada kan? Nah, jadi cang né anak dini dadi pengayah di umahné I Gedé Tirta. Awang Gedé Tirta. Gedé Tirta to nyamané Mang Tirta né di Gang Damar Wulan to, dengan cang saya. Ada tua purna. Oh, suba ia ngelah tetanggon. Kan kenakané? Tetanggon koné tawang, Icang. Oh, koné. Anak ia besai-sai ngirim surat, ya. Oh, kan tetanggoné. Oh, surat méméné. Jadi kéné, mémé pang melah baan. Takonin panaké. Ngelah panak waha besik. Sing ngelah bapa ida pancang ngono bapa. Ari cang sing taén milih mémé gitu. Nah, gitu suba. Jalan bareng-bareng. Bareng-bareng. Awan panak. Mémé dongkap pendidikan. Itu apa maksud dicari jadi mémé takonin panaké malu kau gitu. Né mémé ngelah panak seliwah. Abesik bagus, abesik cara keset. Nah. Main, main, ya. Oh, berarti awaknya permisi, kayak sing misi-misi, ya kan, ya? Eh, bilang stunting nih, Mas Dede. Masih ada nafsu makan, Bu Mimi. Mémé pelencek cara kertas. Eh, ayo nyanyi. Eh, panak mémé deh masih. Mana tak dua lah panak deh. Ah, mainan deh. Bos, eh, satu. Apa ke? Eh, saya masih kerang sempet ini nih. Oh, déné melah. Kowe ping telu tomblok tronton. Depan. Empat kali tomblok tronton, trontonnya oktama. Jadi, jadi, jadi. Ikut awang. Apa? Di gedé kita lakar ngelah, ngelah tetanggon. Tetanggon. Oh, ya, orang lakar kawin, ya. Iya. Iya, orang lakar kawin. Orang lakar kawin, iya, tuangé. Sing awang ada lakar tuangé. Sing. Di bengkel. Bengkel, Mang, Mang, Mang Budi. Oh, Pak Budi lah. Pak Budi. Sapin. Iya, Paduané. Paduané. Berarti Purnané. Purnané. Ban Mecedar. Bantar. Bantaria. Oh, Bantaria. Nah, jadi kéné jadi. Jadi kawin mati aman ini. Di gedé kita. Oh. Tapi kakak boleh kasih kakak. Nah, nah. Apa nih namanya? Eh, nah, kawin, kawin, kawin. Oh, ini pang, pang abang ini, abang ado, abang belah aja anak gitu maksudnya. Ah, takonin baru panak ini. Masih ngawang-ngawang, jog lakar ngamel gandang anak sini tadi tuh. Saja to, Bi? Saja. Coba berarti ini. Ini. Yang buat jodoh dia anak sekolah. Itu masih apa? Oh, kéngkén. Tetujon titiang itu kemai. Wantah masatu aja. Ajak Maman, itu masih ada. Nah, itu ke Maminan. Maman kan boleh pidan satmaka bapan manine kan gitu. Itu masih bibi. Oh, maruling dah tinggalin wi gedé bagus kan. Oh, mesane ngajak ini. Bener ya, lah mémé lah panaké, coba ya ngoyong wéd itu. Wah, jadi bareng. Aduh, aduh, ketengané. Nah, gedé itu, gedé dong suba bagus. Ada cara neng-neng termos si hangat gini. Nah, jadi kayak orang-orang yang kenal nih. Ampun medek-medek. Nah, karena harus kawin, dan bekelé harus kawin. Bener. Sakala yén konden kawin, bekelé konden kawin, nah ada PP nomor 10, nomor tahun 83, umur di atas 30 tahun tidak kawin akan disuntik mati. Kali kawin, kali kawin tuh. Paman. Né jani titiang lakar ngorahang gitu. Itu masih sareng. Orang bén, amun gedé lakar makeneh kawin, paman bersiap. Pipis liu. Itu di bank, awaké dong sing lapis. Man kéngkén keneh gedé né jani. Jani kuda tujuané lakar kawin. Ah, mémé ngelah panak amesik. Cuma né ané mémé buin, yén mémé ngelah deposito di LPD, mak anu depositoné. Icang anu bang apa? Mana dia anak apa capek di balé banjaré? Pecanan yang dua telah, wé, wong kawin. Wong kawin. Paman. Ya, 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 ya. Itu masih mémé. Titiang lunas sareng-sarengin yang gampang. Ah, beres. Itu masih mémé. Sané mangkin, titiang akan matur-atur sareng paman. Titiang ngelah tetakon sané madan Ni Sukasti. Sukasti? Bener, Pak. Uling dija to, ning ngelah panaké. Panak Sukasti wantah pianak Bapa I Nyoman Karang. I Nyoman Karang. Wih, mendapat. Pokoknya tenang, Dédé. Bapa membackup. Bapa né nyorong uli belakang. Ya uli muka né bang nyorong, bang lempang. Tenang, Dén. Yén gedé pengidang mejangkepan. Anak rabi, op sangkapan, bin maléné resepsi. Makejang undang. Igel-igelan undang. Bondrés undang. Jogét. Angklung. Terakhir tinju. Ah, ini tukang masak. Oh. Apa namanya, bakso? Paman. Nah, jadi kéngkén keneh gedé né jani. Sané mangkin, tiang tunas sareng mémé sareng paman. Itu masih belum. Saya geyang sarwa daksina, sarwa bebekelan sané lakar anggon dadi luas. Betetagon, paman. Gitu. Kemu ke rumah Nyoman Karang. Nah, nah. Mangkin, titiang wantah nunas doa sareng restu. Sareng mémé, mbok, itu masih paman. Nah, pokoknya Maman merestui to. Tenang, Dédé. Jani kemu apang sing énggalan-énggalan ada nak buang. Bener, bener, Paman. Ada jani nak énggalan di sepanan nang ini apa namanya, menetapan, sudah ada buang, Bu. Lah jani kemu. Lah didih kowe gosok pasti. Lan, Paman, iringin lah, Paman. Lan, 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 lan. Mé, mé, mé. Lan, kemu kemana? Paman, ada. Mbok nunas. Jalan jani mabersih-bersih malu di jabaan, Mbok. Buka gendingé. Jani mabersih-bersih lu buin. Apa di wari buin nunas panca? Jelas, jelas. Bersih, ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih ring angga puri, bersih ring angga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih, ngiring mabersih, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Bersih ring angga puri, bersih ring angga sarira, ngiring mangkin, ngiring mabersih. Kéto, Mbok, gendingé. Artiné, apang umahé masih kedas kéto, masih pada laksana layak-layak, Mbok. Ibu buin nunas sepéda. Om Swastiastu, Bapak. Dadi wareg tanpa neda. Ningalin paukudan pianak bapa makan. Ngidang lantas mabersih-bersih. Nglarang ané madan sepéda dan pianak. Nénén malu. Dadi bapa ningeh. Cening ngraosang ayah. Ya, nak boleh jauh-jauh hari, odalan. Yang dua ngelak pecah lakar ngaturang ayah. Ayah ngaé jaja maksud. Ya, sing bisa dia ngaé jaja. Dong, cik, cik, ya, cik. Asal dua cik, cik, tepuk. Paling, paling dua kali ya, jelek. Gue banget, ya. Yén iraga ngidang lantas. Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, wéh, jaga penyu. Paling wangi dong. Ya, cara kumpul sing asliné wangi. Titiang sareng keluarga. Nyoman. Rauh mriki pacang wénten sané titiang uningayang. Nah, ini mapan niki pianak titiang, ponakan titiang, Nyoman. Pacang nglaksanayang sané mawasta nincapang ka grahasta asrama. Dédén malu, Dén. Yén kéné aturné, yén kéné raosné, né bapa nyén, bapa nyén adané? Hah? Nyén adané? Nyén. Bapa Bacol. Dédén malu. Ané cara pamunyin klian banjaré. Yén klian banjaré, yén ada anak ané madan manusa yadnya, silih sinunggil pawiwahan. Sing ia majalan. Ané cara patuh suarané, né. Patuh di sekala masih majalan, jani dramané masih awaké perlu majalan. Jalan kenyel. Jani kéné, Pa. Né panak icangé, Nyoman. Lakar jangkepang ajak panak bapané, I Luh Sukasti. Saulih suba pada arsa. Jani depan ngitungang darmaning pewarangan ajak bapa. Nah, dédén banget, Dén. Né Nyoman kéto. Apa? Apa Bacol? Bener né berang cacing né nyén né? Esek. Apa nyén né? Luh Esek. Nah, itu. Mémén cangé. Hah? Oh, mémén né. Oh, surat kabar adané. Nyén adané? Mén surat kabar. Éngkén? Sing ada olah-olah, Olah-olah apa? Yang menyambut yang kalau ada tiang. Yang kena cepat dulu. Apa kéné bapa nyuang nyai? Akar atepang koné. Malu, Dén, malu, Dén, malu. Ayo, dikepuk munyiné. Ayo, masih kéné nyawa, nyawa, awak kita. Bang, malu, Bang, berangkat Sukasti. Yén coba Sama. Ada dadi guru PGSD. Wih. PG PAUD. Ada nggak sih? Ada. Ada ilmu komunikasi. Penyuluh. Penyuluh. Penerangan. Ada hukum. Hukum Hindu, hukum adat. Oh. Di Setda masuk. Setda. Boleh kenalnya Bapak masa depan cerah. Kan ada ngomong, Man. Nah, ngomong. Ngomong di, Man, Man, ngomong. Ampura ya, di tiang, Bang. Itu masih Bapak. Nah. Adi, Adi Sukasa. Yéning buat manah beli, beli, beli Madé Dirga. Sampun makelo, mawayang gadang sareng Adi. Wih, wih, ya. Men apa to madan mawayang gadang to, Madé? Matresna. Nanti muang. Yén kéto lantas pamunyiné Madé, nang sautin malu. Adi, Adi Luh Sasi. Adi, Adi Luh Sasi kéngkén? Beli mawayang selem jak Adi. Apa madan wayang selem? Ngelén-ngelén. Oh, tualen tadi ngelén-ngelén. Iya, masih itu. Kéngkén? Yang beli ngelén-ngelén. Hah? Iya, masih nak ngelén-ngelén, takut ya. Yang beli ngelén-ngelén, dia ngicuh deh. Takut di tengah jalan, yang bencana. Hah? Adi bencana, Cék? Beli. Cék, tenang, Dén. Begitu kawin, selalu sing beli kasur. Awaké lemuan jak somi, dong. Eh, eh, biasa. Yén bencana sing kéngkén. Badan dengan bilang. Awak dengan bilang. Yén. Dicupak. Wah. Terus ada aneh. Terus ada aneh. Ini dekat ngajak pulang. Mawali orang, Pak, Pak. Lah, jadi kéngkén nih. Nah, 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 nah. Ibu Dina Dina Sumira Kebang. Sujatiné, kita masih tresna. Panak cang tresna. Panak bapané masih suba tresna. Apa ngomongang? Yén suba pada demen, iraga dadi anak tua. Pantes iraga ilang. Kéto sedang iraga kematian ada madan. Nah, nah, gampang. Wah, ini bagus. Cening. Nah, bukan cara jani ini sing kéto. Yén payu lantas panak bapané ngelah, sing ada ané madan, apa? Déwasa ayu. Déwasa ayu anu lakar-lakar. Nah, yén idang, yén idang ngalih sasih ketiga dadi raga perkawinan. Dadi. Sasih kapat dadi. Kapat. Kelima dadi. Lima. Kepitu dadi. Ah, déwasa lima. Ah, ketiga, keempat, kelima, kepitu, kepitu, kedasa. Kedasa. Yén nang jatuh sing dadi raga matiang pawiwahan. Wina yén suba ngelah ané madan sasih bener, ngalih lantas penanggal. Penanggalé pang kéngkén? Ané penanggalé kéngkén? Suba iraga rainan film, itu baru déwasa. Oh, itu wani becik sing kéto, Bu. Lantas sabda warané kéngkén? Sabda warané? Ngalih soma. Soma. Ngalih buda. Buda. Ngalih ané madan soma. Wénten telu sabda warané. Yéné yang anak icang yéné luné. Nah, ini keset. Oh, keset. Nah. Pas bulan kepangan. Aduh. Makanya kéné boleh lah ini. Ada, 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 ada. Bapa, yéning dados titiang, tiang lakar ada omongan, ngajak bingung. Ada lantas itu, cening kamu. Ada nama buat, nama. Sakéwala tiang sing curani ini. Oh, nah, nah, yang kita ngerti semua. Kéngkén? Jalan tadi. Jadi kan kéné, Pul. Hah? Icang wejoh mau jalan sing maan nasi. Ini semua jadi biasa. Paon, Mas. Saya kaya bapak nih, bapak. Reramané, manis itu tau nikung. Patut dia kayak patut dia menjaga. Nah, iya. Nah, jalan-jalan baik. Nah, nah, nah. Mohon maaf, ada kan, maaf, jangan takut ini. Nah, nah. Ya, nah, nah, nah. Tanpa pepesan. Apa diratu mendengar? Apa dia orang panggil? Adi. Susah. Dina, dina. Beli. Takkan ngomong. Wit dinané mangkin. Beli lakar ngomong aja. Mapan. Sampun makelo. Makelo, déwék beliné masawitra aja. Dinané jani, beli wantah. Ucap, beli tresna. Itu di depan, di depan. Oh, di depan. Rasa bahagia pesan. Déwék tiang. Dari mana tadi mani mai rumah tiang ini? Niki sampun. Ajak ini. Mau. Beli sejati. Ya, tresna pisan kapining déwék tiang. Bisa. Adi Rijasa. Ampurayang. Adi Sukasti. Lima pan dinané mangkin. Beli sampun ngucapang tresna. Manah beliné pinih sareng padéwékan adi. Sané mangkin beli lakar matakon. Napi kenya adi matunangan ngajak beli? Beli, beli Nyoman. Yén sadina-dina suba tiang yakin beli. Beli mula nak muani bagus beli. Jemek, tur maning wibawa. Pemuda tiang singa ajak padéwékan. Adi. Yéning wantah kebagusan, keantengan beliné, miwah kewibawaan beliné, liu anak muani orang. Nanging akéh manah beli. Kayun beliné wantah tresna kapining padéwékan. Sané mangkin cawis patakonan, patakon beliné. Napi ké adinya dadi tunangan beliné? Beli. Pemuda beli bengkung kéto, beli. Tiang nak mula tresna ajak beli. Kemudian tiang singa dadi tunangan beli. Cening ngraosang lakar mawirang-wirangan kuning ajak mati. Tumuling juni bapa ngadiang. Mawirang-wirangan cening, dadi sing mawirang-wirangan. Sané mangkin beli lakar ngajakin adi. Niki wantah buka kéné. Beli, pantang montor ogen suba Beli, yang sing juari Beli. Kanggeang, Adi. Ning, tungguling pidan cening bisa magending. Bapa, ampurayang tiang, Bapa. Hah?